Kanema wa MBC kuzichotsa zinthu zimene zili patali kuzibweretsa pafupi, ndipo oyenera kuzumula amakhala pano kuti azizumule, azizukute, aziunikire bwinobwino, kukamba mwamvemvemve komanso kukamba mwatchutchutchu zimene zimaoneka ngati sizikuoneka bwinobwino, kuzibweretsa pafupi kuti tizione limodzi kuti nkhani zimenezo zikuti chani, zikuyankhula kuti chani, komanso zikutanthauza kuti chani. Program imeneyi timakhala limodzi ndithu. Ine dzina langa ndi Abena Chedzanja Nkhoma Bekete ACB, koma ndithu sindili ndekha mwa masiku onse, pakuti nkhani za lero zikufika kuti mzumu ndithu atenge nthawi yake nazizumula momveka bwino. Bambo Timothy Kadera, mzumuli wanga, ndi nayenso program ya lero ya The Zoom. Ndikupempheni bwanji kuti tikhale limodzi pamene apa ndikufuna ndimulandire mzumuli bambo Timothy Kateta, timve kuti uli moyo wawo ukuyenda motani. Mzumuli, mwatswera, mwadzuka, mwachoma? Zonse, zonse. Zonse. Ayi, ine ndili bwino. Koma ndimumveka kuti you are so energetic. Very Muli ndi energetic. mphamvu kwambiri. Very energetic. Muona ngati kuti Osamupheketsa ayi, iyayi. ayi. Mukuona kuti muli ndi nyonga. Ayi, ineyo moyo wabwino, ndipo nzosangalatsa kuti takumananso tsiku lale program ya The Zoom ndithudi. Mukonzeka kuzumula? Ayi, ndimene timachitira muja kuti zili patali tizibweretse pafupi, tiperekenso matanthauzo ena amene zinthu ziyo zilili, chifukwa amene timafotokozera tikati zoom chimakhala chili patali, ndiye ukachizumula umadzadabwa kuti chimaoneka ngati phiri, ayi, usazoti ndi njovu, pena pakumaoneka ngati njovu, ayi, koma lili phiri. Ndi imene zimakhalira. Tichite moteromo. Ndithudi. Kuyambapo motero program yathu ya The Zoom pakanema wa MBC, kumulandira mzumuli wathu kuti kodi iyeyo wakonzeka kuzumula program ya lero. Koma tisanayambe zonse, titionaka izi. Kuyambira Lachinayi madzulo, nthumwi zomwe zili ku msonkhano wa chipani cha MCP wa chaka chino ku Lilongwe zakhala zoponya voti kusankha atsogoleri maudindo osiyanasiyana akulu mchipanichi. Mwa maudindo omwe anapikisana kwambiri nkuphatikizapo udindo wachiwiri woyamba kwa president wa chipanichi, mlembi mkulu wa chipani, mkulu ofalitsa nkhani mchipani, mkulu owona zokopa anthu mchipani, komanso udindo wamkulu owona za malamulo mchipanichi, mwa maudindo ena. Poyankhula atalengeza za anthu ena omwe amaonetsera apambana pa chisankhochi, a Catherine Gotani Hara, omwe apambana pa udindo wachiwiri woyamba kwa president, adagwira ntchito limodzi ndi mamembala osiyanasiyana a chipanichi ngati njira imodzi yolimbitsa chipanichi pokonzekera chisankho cha 2025. A Gotani Hara, omwe ndi sipikala wa nyumba ya malamulo, anapikisana kwambiri pa chisankhochi ndi injiniya Vitumbiko Mumba. Koma koyamba ndithokoze Mulungu chifukwa nkhondo iyi sinali yapafupi, koma Mulungu ndi amene wandithandiza. Ndathokozenso a president athu chifukwa cha support, komanso mamemba a Malawi Congress Party, madelegate onse, chifukwa cha chikondi chimene andionetsa pokandiyika ine pa mpando umene wa first deputy president wa chipani. Mulungu yekha ndi amene akathandize kuwathokoza anthu amene chifukwa cha support imene andipatsa. Ntchito imeneyi, tikangomaliza zisankhozi ndi a secretary general athu a new one, tikuyenera kuti tikhale pansi kuti malo mmene ma structures athu sanakwane ndi chimene chikhale priority yathu. Kufuna ma structures achipani malo mmene ma structures sanakwane, chifukwa ife tikukonzekera 2025, chifukwa tikudziwa kuti 2025 tiwinanso. Mawu ake mwangomusankha kumene pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, a Richard Chimwendo Banda, omwe anali mkulu wa chinyamata mchipanichi, ati nthawi yakwana yogwira ntchito limodzi ndi onse omwe anapikisana pa chisankhochi pofuna kulimbikitsa chipani cha MCP. Chinali chisankho chovuta koma chosawawa kwambiri, chifukwa tinali ngati kupikisana pa banja muja timanenera kuti nkhondo apachiweniweni. Nkhani imeneyi kunangofunika kuti akhalepo mmodzi wowina. Ndi ayamika Ambuye kumwamba kuti ndapambana, ndi ayamikanso ma delegates pondisankha kuti ndikhale mtsogoleri kumbali imeneyi. Komanso ndifuna ndiwapemphe azanga onse amene apikisana nawo kuti abwere tigwire ntchito limodzi ngati ana banja limodzi. Ntchito zambiri, ntchito za sukulu, udindowu kungotithandizira kutakasa kale anthu amene alipo kale, amene amangofunika kuwalimbikitsa, kuwapatsa zowathandizira kuti chikhale chipani champhamvu. Pa msonkhanowu nthumwi zikuyembekeza kusankhanso maudindo ena akuluakulu mchipanichi. President wa dziko lino yemwenso ndi president wa chipani cha MCP, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, wakhala nawo pa msonkhanowu kutsatira zonse zochitika. Msonkhano waukulu omwe udayambika pa 8 August utha Loweruka pa 10 August 2024. Ulendo wa kuchisankho 2025 ndiwo wayambika, mzumuli wanga yapa, ndipo chipani cha Malawi Congress Party chimekhala ngati chiyakitsa moto kutsegulira ndi convention, so colorful and very exciting convention. Kutero kunde kuti palakwika ngati? Ayi, ndi mmene zinaliridi kuti ayi ndithu, chipani chimene cha MCP chomwe pakadali pano chikulamulira dziko lino chiyapangitsadi convention. Chizungu chake tikuziona kuti this was the much awaited convention, chifukwa tinganene ndi convention yoyamba kuti chipani chimene chichititse chili mboma. Ndikupangitsa convention imeneyi kusankha ndithu adindo osiyanasiyana, mipando yosiyanasiyananso. Ndesina zodabwitsa kuti ayi ndithu, kumeneku mpando ofunikira kwambiri, mpando waukulu kwambiri, mipando yonse ndiofunikira, koma pali mpando waukulu Wapamwamba. kwambiri omwe ndithu uli wamtsogoleri wa dziko lino, amene ndi Dr Lazarus Chakwera. Mpando umenenso ndi omwe ndithu unayang'anidwa kwambiri, fana nawonso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Ndi mpando wa mtsogoleri wa chipani chimene cha MCP umene unapita popanda opikisana nawo. Taona kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, omwenso ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, ndithu ma delegates ananoti ayi, pokhapa pali kale owayenerera pamene papa. Ndikuona kuti ayi, ndi mmene watsogolera chipanichi mtsogoleri wa dziko lino, amenenso ali mtsogoleri wa chipani cha MCP, mmene achiyendetsera chipanichi kuyambira pomwe ndithu adasankhidwa kuti ndithu akhale mtsogoleri wa chipani cha MCP, that was chamma 2012 ngati sakulakwitsa, chifukwa that's when we had the last elections. I mean, that's when anasankhidwa kuti akhale mtsogoleri umene wa chipani cha MCP. Kuyambira pamenepo ndithu kudzafikira lero, ayi, anthu kapena otsata chipani cha Malawi Congress akhutitsidwa ndi utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera, kuti ayi ndithu, achitsogolera bwino chipani chimenechi. Ndipo apitirize. Ndipo apitirize. Chabwino. Sizinali zodabwitsa kuti ayi, anapereka zifukwa, chifukwa takhala tikuyankhulapo ndithu ndi amene akhala kuyendetsa convention imeneyi kuyambira ndithu pomwe anasankhidwa. That was, I think that was 2014. Ndingaenda kuti atamangisa convention yawo 2013, ndiye 2014 kupangitsa masankho ajana chaka chimenecho, chisankho cha chipani cha MCP sinachite bwino. Kuzabwera masankho a 2019, kenaka 2020 mpamene ndithu chipani cha MCP chimalowa mboma. Ndiye ukazumula pa mpando umenewu, sizinali zodabwitsa kuti nthumwi zinanena kuti ayi, Dr Chakwera achitsogolera bwino chipani chimenechi, achigwira chipani chimenechi. Ukazumula aonetsadi kuti Dr Lazarus Chakwera chipani chana chigwira, ndipo akhala kuchigwira kufikira mpaka lero ali mboma. Ngakhalenso ali mboma, akupitirizabe kuchigwira chipani chija. For this, it wasn't something easy kuti chipani cha MCP chifike pene chafikapa. Chipani chija nchoona kuti sichinachite bwino pa masankho a 2014, kuzafika 2019, kenaka kuzachita bwino pa fresh elections a 2020. Zinatengera utsogoleri, chifukwa sikuti anayenda mu njira yofewa yayi. Anadutsa muminga, anadutsa mikwingwirima, kuone kuti akanakhala kuti ndi mtsogoleri wa wedewede, chipani chija chikadasokonekera, tikanaona kuti chipani chija chafoka kwambiri. Koma utati uzumule bwinobwino, ona kuti Dr Chakwera achigwira chipani chakuchigwiritsitsa, kuonetsa kuti ngakhale akudutsa muminga, ngakhale akudutsa ndithu m'mathanthwe osiyanasiyana, muzigombolera, Muzigwa. muzigwa zovuta zija, iwowo achitsogolera chipani chija, kuchigwira bwinobwino, kuonetsetsa kuti mamembala onse a chipani chija akugwirana bwinobwino, muli mgwirizano waukulu mchipani chija. Chifukwa ndena kuti it's not easy. Chipani cha Malawi Congress, maona ma comments amene akhala kuchitika ma social media, we can't avoid kuti apangisa convention, ma comments amene akhala kuchitika mu social media, maona kuti ayi, akuti convention ya chipani ndi yomwe yachitikayi. Those are, I mean, ma comments amene akunena ati convention ya chipani ndi yomwe yachitikayi, kwina akuyikhala misonkhano, akuti ali ya mabanja and the like. Anyway, those are the comments umadziwa amene zimakhalira ma social media. Komano tatione kuti chipani cha MCP chapangisadi convention ina kuti chasonyeza kuti it's a national party. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, amenenso ndithu wakhala kutsogola chipani cha Malawi Congress, komanso tsopano amunena kuti amuwuza kuti ayi, Pitirizani. Pitirizani bwana, kuti menga ndafotokoza kale kuti utsogoleri wanu takhutitsidwa. Papanda inu mwina chipani ichi chikadasokonekera, mwina bwezi chitagawikana, mwinanso bwezi chofoka kwambiri. Koma ndithu takhala tikutsogolera chipani chimene chakhala chikutsogoleranso ngakhale ku nyumba ya malamulo chili chipani chotsutsa, chifukwa cha utsogoleri wanu. Zonsezo ma delegates anaziona kuti ayi, apapa pa mpando wa president pokhapa, Dr Chakwera, pitirizani. Panalipo opikisana nawo. Panalipo opikisana nawo. Chabwino. Olo kuti amene akanati avumbulukeyo, iyayi. Zinali zovuta chifukwa pamakhala Andisokumakuda mwasamba phati. Pali mwambi wina akuti chikakula patuka. Patuka. Njira Chikakutute. salimbira, njira salimbira. Chikakutute. Ndipo mpando umene wa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, ayi ndithu, zakhala choncho. Chabwino. Going unopposed. Inde sipanali ma oppositions ena, taona ndithu amene a deputy speaker Madetso Kazombo nawonso pa mpando mwa mayimira ndithu angodutsa opanda kupikisana nawo. Now izi zisonyeza kuti chipanichi chikukhazikitsa ndithu foundation yabwino kwambiri pamene chikuyang'ana makamaka masankho a 2025. Chabwino. Ndi masankho ofunikira kwambiri, ndi masankho amene ndithu ma expectations a Malawi ali very high, ndi masankho amene ndithu MCP has set a very good foundation kuti yeah, kuti tikamapita pamene kuku tionetsetse kuti adindo, maudindo osiyanasiyana akhalemo. Zonse zikhale mchimake. Akhale akugwira ntchito zosiyanasiyana kuti ndithu chipanichi chipitirebe kutsogolera dziko lino. Chabwino. Ngakhale mawu awo president a dziko lino amene ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, Dr Chakwera, akhala akuna kuti ine ndifuna ndikamamaliza ndime yanga 2030 ndikhala kuti ndidzakhale munthu wokhutitsidwa kuti ayi, ndinatsogolera chipani cha Malawi Congress Party, ndinatsogolera dziko lino, ndime yanga ndayenda motere, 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 ntchito zomwe ndagwira zachitire umboni ndithu kuti ayi, ndinatsogolera chipani cha MCP komanso ndinatsogolera dziko la Malawi. Ndiye you could see kuti convention inali yofunikira kwambiri. Even just a bit of a speech also inali very very very. Achakwera amati akamayankhula umatha kuzoti ehe, apapo yes, tsogolera kuyankhula apapo. When he was speaking, anavala zipewa ziwiri monga tafotokoza, chipewa cha mtsogoleri wa Malawi Congress Party komanso chipewa cha mtsogoleri wa dziko lino. Now speech yaomwe anazayankhula prior the opening of msonkhano umene wa convention, Speech imene amayankhula speech anthu yomwe ali chiyimirire aliyense kumvetsera mwachidwi. Aliyense kuimvetsera speech ija, and it was a very powerful speech yonena kuti every delegate anzoti apapa tikuyankhulidwa ndi mtsogoleri wa chipani komanso mtsogoleri wa dziko. The speech, the context inalidi yonena kuti ndizofunikiradi kuti tiziona ma aspect kuti kodi atsogoleri amene mufuna muasankhawa, amene mufuna muasankhe, akhale ndi ma qualities a mtundu wanji, musakopeke ndi zinthu ziti, muyenera kuyang'ana ma aspect a mtundu wanji kapena muyenera kuyang'ana mfundo zake za mtundu wanji. Now that speech was very powerful and that speech shaped Olo amene umamvera uli kunyumba uli umadzoti kunyumba, komatu apa even the tone itself amazoti apatu payankhulidwa. Serious business. And I like that word. It was serious business, and it was indeed serious business. And sizinazodabwitsa kuna kuti tikazona kuti ngati amene timagwira ntchito zolemba ndi kufalitsa nkhani, we didn't sleep, eh? Timakati ndithu because voting inayamba usiku, eh? Anthu sinagone, we are all our eyes and ears were kumene kuja kuti timve zikuyenda bwanji. And something that is very impressive zomwenso anthu ambiri apanga comment zona kuti mtsogoleri wa chipani cha MCP, Dr Chakwera, anali kumene ku full time kuonetsetsa kuti the voting process yonse yayenda bwino, chicho somwe chikuchitika kumene kuchiyende bwinobwino, atsogoleri oyenera kuti asankhidwe maudindo osiyanasiyana asankhidwedi muchoonadi. Akuti almost 24 hours ali pa 24 ground, hours, osagona, osagona. osawodzera. Kukhala ino ndi ine mangoti kungogwira, kungomaliza ntchito, ayi, ine ndatopa. Ine Ayi, ine ndatopa. Ayi, ine kunyumba ine kuti 24 hours, that shows kuti we have got a leader who is physically fit, Fit. and mentally strong, chifukwa tulotu tinaona ndithu zomwe zakhala zofatisa matsamba a mchezo mwadaba kuti ndithu ena tulo. Delegate Delegate wafoka. wafoka. Koma president sanafoke ya. Sanafoke. Now that should tell us a bigger story. Ukazumula kwambiri, tindi mtsogoleri amene ali so determined kuonesa kuti chomwe akufuna chichitike. Ichi chitheke, ichi chitheke basi. Chitheke kuti ine I want this to be chichitike mmene ndikufunira, process yonse yende bwinobwino. Ndikufuna kuti ma delegates musankhe bwinobwino atsogoleri anu. Ndikufuna kuti process yonse ya convention iyende bwinobwino. Now ndanakale kumwe kanakhala inu ndi ine, amene mafika 10 o'clock mutawa ii lamba lamba tagona, koma kuona mtsogoleri ali kumeneko akuonetsetsa zonse zikuyenda bwinobwino, osaoneka kuti wafowoka ayi, osaoneka kuti kapena kuti watopa ayi, nkuonetsetsa kuti zonse zayenda bwino. Ine pene paja Nkupeza kuti mama wakenso buli wafikanso. Inu, that is a kind of a leader amene dziko la Malawi likumufuna, a kind of leader amene ndanakale I'm using two words kuti physically strong, amene physically fit, even physically more than fit, komanso mentally sound, chifukwatu munthu amene ali mentally sound, amene ali physically fit, ndi amene. Wapanga zomwe achita mtsogoleri, zomwe achita a president athu Dr Chakwera, kuti convention chankuna akanasankhatu kuti ineyo Ngati ndzandekha. Akanena kuti okay, ineyo Olo ndinine ndinoti ine ngati ndzandekha. Akanena kuti in fact ineyo ena onse achite zinazo. Ineyo of course the convention has endorsed me, ndikupita Ndikagona. Ndikupita ku nyumba yachifumu, ndikatani, ndikapume. The entire system indipanga brief zayenda bwanji. Akanatha kupanga Ndingomva zimenezo. zothaitha. Ndingomva zothaitha, koma ndithu kuonetsetsa in aspect imene yandipatsa chidwi kwambiri. Kwambiri. Yandipatsa chidwi kwambiri kuti okay, zotheka kuti munthu kukhala maso all that period. Atolankhana makilo ofunsana 11 koloko PM akana ndikomeko ali konkuno. Ali konkuno. Ukayimbaso 2 koloko mama ali kumweko, ali konkuno. Ifeyo anyumba zofalitsa nkhani kumapeza tikugwira ntchito ma shift kuti apena muyikoke from here up to Ukafika here. apa. Ena koma mtsogoleri wa dziko ndikuonetsa kuti that process yachitika. Ali pa ground. Pamene pajapo tikazumula kwambiri, Amalawi tili ndi mtsogoleri amene ali physically fit and mentally Sound. sound. Mtsogoleri amene akufuna kuti zinthu zomwe akufuna zichitike zichitika mwadongosolo. Even the kind of leadership yomwe afuna kuti ichitike mdziko muno, anaonetsa kale kuyambira 2020 kuti akufuna zinthu zikhala zachani, zadongosolo. So tinangokambapo aspect ya speech ija. It was a very powerful speech. Ukaipanga zoom speech manager, it was a speech that was being delivered kuma delegates, kuma also the entire nation, because the components, the aspect ya speech manager Zikupanga apply magawo onse. Magawo onse, kuti zikamachitika nga zinthu ngati izi, tisamathe kukopeka ndi zinthu zina zomwe mwina timatha kungozipeza pa nthawi iyi, koma tizitha kukopeka ndi zinthu zomwe kuti by the end of the day atsogoleri amene tikuwasankhawo azitha kuti akhale atsogoleri amene anagwiritsa ntchito chiwa chona kuti atipule. Ndi convention ija yachitika. One thing chomwe ndachionanso nchona kuti amene alephera, they have accepted defeat, ndikupanganso congratulate amene atani kuti amene apambana. That thing zisonyezanso kuti mu MCP muja it's a well organized political party. It's a party that believes in democracy, true democracy. Ndipo mawu amene apeza nanena kuti win or lose, we are all MCP. MCP. And taona kuti ena kulephera ndikupanga congratulate anzawo amene apambana, kuti yes, ine ndimafuna mpando omweyo, koma in every competition pamakhala opambana mmodzi. Ndikupangana congratulate. Zonse zikuchitika chifukwa chani? Zikuchitika chifukwa cha utsogoleri omwe ulimo muchipanimo, utsogoleri opanga bind, utsogoleri omwe umakhulupirira kunena choonadi mosapsatira, kuchina choonadi the way it is, ndicho chona kuti not to demean somebody kapena kuti kukhala ngati wina akaoneke ngati ndi wapansi, wina kuti ali pamwe. Ayi, kungonena choonadi chija, cholinga chona kuti by the end of the day anthu mugwire choonadi chija, kuti mukapanga chomwe mupanga chija chikhale chokomera Amalawi. Chifukwa even mu speech yawo, ukazumula bwinobwino, inali speech yona kuti akuganizira kwambiri Malawi. Ananena kuti beyond this convention we have got Malawians that Akuti are supposed to kumbukirani amene mwasiya Mwasiya kumudzi muja. kumudzi. Inu musatengere muli muholo muno iya. That was very powerful, kuti iniyo mabwera kunoko, koma tamulingalireni Nasibeko, Nachisale. Akumbukireni ayiya. Angondo amene mwasiya aja, kuti atsogoleri amene muwasankhe munomo adzakhale otumikira amene aja. Chifukwa ndinena kuti speech imene ijayo, it was beyond the convention. It was a speech yona kuti pamene tikupita pa masankho a chaka chamawa, atsogoleri amene adzasankhidwe adzakhala atsogoleri kuti musazangoona iwowo mwina pa zina ndi zina zomwe akhoza kuwuzani kapena zomwe azakupatseni, koma musamuone Nachisale, Naphiri, Ayiya, Angondo, Achanza, Amunthali, Akunthalire, Akumakwasa, Akuphalombe, anthu amene ajawo, kaya ndi kuNsanje, kuChitipa, Kuphimbi, kuBalaka. Kuphimbi, kuBalaka, onse ajawo mukayang'ane kuti kodi ifeyo tapasidwa maudindo awa, kodi ma services athuwa akutumikira anthu amene ajawo? That was the context yona kuti tikamasankha atsogoleri tisamaone zomwe akhoza kutikupa nazo pa nthawiyo, koma tisankhe atsogoleri one akuti akakhala kuti atipasa service ija, service imene ija imuthandize munthu weniweni wakumudzi amene akufunikira zinthu zabwino, amene akusowekera zinthu zabwino, cholinga kuti tikamatumikira anthu amene aja miyoyo yawo izikhala yotani, yosinthika. Ndi kuti uzumule bwinobwino, inali speech yonena kuti inali yowunikira kuti ngakhale 2025 muzasankhe atsogoleri amene adzakhala kulingalira za kufuna kwa anthu okhala kumudzi. Komanso the entire process. Inali yopatsa chidwi, ifanira kuti chani, yayenda bwinobwino, ndipo madelegates a Malawi Congress Party asankha atsogoleri osiyanasiyana, maudindo osiyanasiyana ndi kuthekera kwawonso kosiyanasiyana. Komanso kukulukulu, mmene anafotokoza mtsogoleri wa dziko lino amenenso ali mtsogoleri wa Malawi Congress Party, Dr Chakwera, kuti whatever happens, regardless of whatever will be registered here, whether somebody is going to register victory, winner has registered loss, we are all Malawi Congress Party. At the same time, tonsefe ndife Amalawi. Cholinga chathu ndi chimodzi. Ndikuseva Amalawi. Ndikuseva Amalawi. Yes, pamene tazama pa kupezeka kwa mtsogoleri wa dziko lino ku convention ya MCP komanso ndi kuyankhula mwamphamvu mmene anayankhula, tilowe mozama tsopano pa zisankho zenizenizo tsopano mmene zayendera. Sindingapite konse osankhira mbirimbiri Ayi. moti nonga nkhaninkhani ndoti tichokapo mawa, tichezerapo pano. Tichezera. Timafuna tiyambe ndi kusankhidwa kwa olemekezeka mayi Gotani Hara kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Zadabwitsa? Ineyo ndinganena kuti both sides, ena akhoza zadabwitsa koma sizodabwitsanso. Chipani cha Malawi Congress Party chonena kuti chinakhazikika pa mfundo yonena kuti it's a national party. Ndi chipani chomwe chimakhulupirira kuti, one, tizilemekezanso kuti tiye tiapatsa amayi mipando ikuluikulu. Remember, mayi Catherine Gotani Hara ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Ndipo kuti akhale speaker, anakhala speaker chifukwa kuti she belongs to Malawi Congress Party. Ndipo anakhala speaker mu nthawi yonena kuti it was a very tough moments. Chipani cha Malawi Congress Party chisali mboma iyayi, ali ku opposition, anakhala speaker wa nyumba ya malamulo. Now, kusankhidwa kwawo kwa inenso kunandabwitsa. Chifukwa chani? Malawi Congress Party mmene ankaperekanso ma nomination, mmene ankapanga release ma nomination papers, anena kuti tikupanganso encourage achinyamata ndi amayi, kunena kuti iwowa ndithu atenge ma positions akuluakulu. Pakadawo kamtengo. Pakanena kuti ngati ma positions enawa, ngati anthu ayenera kulipira 5 million, koma amayi kapena ndi achinyamata azalipira half. Kaya mwina mipando ina kulipira 2 million, tete amayi azalipira 1 million. Kaya mipando ina kulipira 250,000, tete azalipira 125,000. Now you see kuti chipani chichona kuti it accommodates anthu onse, amapanganso respect kwambiri aspect ya gender, kuti iya, mipando yambiri iyi mukhalenso amayi. Utatinso uone ma positions osiyanasiyana, mulinso amayi ochuluka kwambiri. Now, going back to this position ya first vice president wa Malawi Congress Party, Michael Catherine Gotani Hara, ine sizinandabwitse. Fanyani, speech ya president ija inanati musankhe atsogoleri amene akutumikireni. Sikuti amandizo kuti mwina atsogoleri aja sawatumikire nawo, koma amene akutibe kutibe inde matha kuti ndithu nonse muli ndi ma qualities ofana, koma amakhabe ndithu abe na yube pena pake ali ndi quality Kena iyi. kake. Kona kuti nonse mukhoza mapanga chinthu chimodzimodzi, koma pena akamazakhabe ndi ka advantage kena kake. Now, utati uone mwa mayi Catherine Gotani Hara, she has proven kuti she's an exceptional woman, she's an exceptional lady. Waitsogolera parliament jayo very effective. Amati akakhala pene pajapo, anthu ambiri mwina ankaganiza kuti adzikondera mwina ambali ya boma because she's coming from the Malawi Congress Party, but each time she's sitting on that seat ya speaker wa nyumba ya malamulo, Serious business. Amakhala munthu amene akutsogolera parliament. Kulibenso kuti yayi, ine if I belong to Malawi Congress Party, ndizionetsa kuti ndikukhala ngati kuti ndikutsamira kwambiri kuboma, ayi. So amadelegates aja poona CV ya mayi Catherine Gotani Hara, they have been impressed kuti mzimayi uyuyu, she has got all it takes to be a good leader. Tinene kuti madelegates anachirenso kauniuni Ah, kambuyo mwa ndipo mzimayi ameneyi. sizodabwitsa. She has been serving in different portfolios mu cabinet. She has delivered. Pano akhala ali speaker nyumba ya malamulo, she has delivered. Chifukwa madelegates aja akhulupirira kwambiri mayi Catherine Gotani Hara kuti yayi, madam, khani pa mpando umene wa first vice president, muli ndi zonse zokuyenerezani kuti you can deliver. So ukapanga zoom kwambiri, ona kuti mzimayi uja ali ndi ma skills onse kapena ali ndi ma unique skills komanso leadership skills yona kuti atumikira pa mpando umene uja wa first vice president wa chipani cha Malawi Congress Party. So to me sizinandabwitse. Komabe kwambiri zinali zodabwitsa chifukwa kuti there were some other names that propped up amene Chifukwa mpando umene uja ndiye panali ndithu panali ndithu stiff competition. Panali stiff competition, panali ndithu mamulumuzana. Mamulumuzana. Njovu zogona kuchitseko kosatseka. Ndikuona kuti kunali mayina kumene kuja, kunali Zona, ndithu akatakwe, kunali ndithu akuluakulu amene onsewo anali ndi kuthekera kuna kuti they would have performed pa position ngati imeneyi. Komabe utatiwonebe, after all is said and done, mayi Gotani Hara asankhidwa. Suti angosankhidwa for the sake of kuti ayi, iye ayi, tikamba nkhani ya agenda, Tukamvera chipani cha chisoni. Malawi Congress Party chikulimbikitsa kuti zilimbikitsa Nangati element ya chani? gender. Ayi. Ukazumula kwambiri, mayi Catherine Gotani Hara, She's a unique woman amene tu mpando uja aukwanitse, chifukwa si mpando wamasewera. Ndi mpando nakuti second in command in terms of the hierarchy ya Malawi Congress Party, right? Pali president amene ali Dr Lazarus Chakwera, mtsogoleri wa dziko lino, amenenso ali president wa Malawi Congress Party. From there then comes Iwo. Mayi Catherine Gotani Hara. Si anthu amasewera. So kusankhidwa kwawo, kwa ineyo personally sikunandabwitse. I've been nayankhula nawoko, napanga nacheza nawoko ma interview angapo ndi mzimayi amene ali iwe matiwa kuti apa pali katundu madzi. Ndi mzimayi amene ali ndi kuthekera konse to deliver. Ndi kusankhidwa kwawo, ayi ndithu, tingati it's a blessing to the Malawi Congress Akoma Party. Ifesolo azimayi ndithu, iyayi, tikumva kulemekezedwa. Kwa basi. Otakhoti siwa Malawi Congress Party, Ayi. but for the fact kuti Mayi Gotani Hara akutiyimirira basi. Kuyimirira. Akutiyimirira azimayi. Kuti chosangalatsa kwambiri and it's nice kuti azimayi ambiri as well. Iyayo, magulupu, maforum ama women, chakuti chakuti, anthu aombera m'manja. Aombera m'manja kuti chipani cha Malawi Congress Party, it's a party yomwe ndithu in all aspects imakwanitsa. They have been talking about element yona kuti yayi, tilimbikitsenso amayi to take ma positions ngati amene wawa. Here we are, first vice president wa Malawi Congress Party, Mayi Catherine Gotani Hara. Now ukaona that component, ndikuti chipanichi chikulemekezanso kwambiri amayi mdziko muno, because even iso anthu ambiri amene akhala opikisana nawo, ndafotokoza kale, ndi amayi amene ali ndikuthekera kumene kuchaku. Ndithu kunali amayi osiyanasiyana. Kunali tu mayi ujeni, mayi Esther Cheka Chilechi, ana nawonso anapikisana nawo pa position imene chayo, koma maderekesana kuti ayi, nonsenu ndinu amene muli ndi kuthekera, komano kuthekera kwawa ndikosiyana ndithu mwina ndi ena onsenu. Pakatali panopa tiyeni tipereke udindo umenewu kwa Mayi Catherine Gotani Hara, Chabwino. which is something chona kuti Malawi Congress Party, it's a good choice pa mpando umenewu wa first vice president wa Malawi Congress Party. Udindo winanso umene ndithu dziko lonse linali kuyang'anira maso pamenepo ndi mpando wa usecretary general wa chipani cha Malawi Congress, pamene ndithu Chimwendo Banda olemekezeka aunyamulanso mpando umenewo. A Richard Chimwendo Banda ndi mmodzi mwa amene I can describe as strategic politicians. He is so strategic. Iwo aja ndale zawo, ndakhala ndikuyankhula nawo so kangapo konse, amana kuti ineyo I believe in working on the ground. Akhala ali director of youth ku chipani cha Malawi Congress Party until panopa akhalanso pano chief executive officer wa Malawi Congress Party. Ni munthu amene he believes in ground work. Iwo amakhulupirira kuti ntchito zanga kwambiri zikhale pa ground, mobilizing the support on the ground, ndizipanga link ndi anthu. Even so, it's not surprising kuti, my personal opinion, sizodabwitsa kuti aliso ndi unduna umenewu wa local local government. Local government watu uyione kwambiri interaction imakhaso at a certain level ndi local structures. Ukacheza mafumu kukacheza kumeneko. Kukacheza ndi mafumu, kumaonanso kuti what's happening on the ground. Ku ground, katika ground komwe ndithu kuli munthu amene ali Malawi weniweni. Malawi weniweni amene ali madocuments, right? So sizodabwitsa kuna kuti mpando umenewu autenga wa chief executive wa chipani cha MCP, amene ali SG kapena secretary Secretary general wa chipani cha MCP. Komanso adati uone CV yawo, ndi CV yokhuthala. So titungokamba, ukayizumula CV yaja ndikuyibweretsa pa CV ya olemekezeka Richard Chimwendo Ndi Banda. yolemerera? Ndi yolemerera koopsa. Oh. Ndipo anthu ambiri anangodabwa kuti prior the convention kunali mwina just 3 weeks before convention, pamene ma nomination papers aja atatuluka, patuluka dzina lakuti ayi, akuti chifukwa pambira dzina lomwe linatamulidwa kwambiri ali dzina la nduna amenewa ndi nduna yoona zachuma, Simplex Chithyola Banda, yes. Ndiye dzina lomwe linazakhala ngati kuti it's now on top pa amene akupanga compete pa position imeneyi ya secretary general wa chipani cha MCP. Kenaka maybe we can say about it was maybe less than 4 weeks or 3 weeks before, Kotaita. kungodabwa kuti akuti nomination paper ina yomwe atengedwa ndi ya pampando wa SG, atenga ndi olemekezeka A Chimwendo Banda. a Richard Chimwendo Banda. Oh, anthu tatione chomwe ndakuwuzani kuti iwo ajawo, he is a strategic politician amene amakhulupirira kwambiri to work on the ground. Sitinamvepo pena paliponse kuti anali tu amatere, ayi. Mwina ukhoza ndivomereza kapena mwina ngati ndikulakwitsa, sitinamvepo kuti Iye sanachite maweyeweye kapena ochuluka, anatere, akuti kapena kuatere, mwina ukagawa mbuzi, ayi. Kungodabwa all of a sudden, ta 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 ta, ta pano SG wa chipani cha Malawi Congress Party. Now ndafotokoza kale kuti ukazumula kwambiri makamaka CV yawo, ndiyokhuthala, ndiyokhathamira. Richard Mwendo Banda ndi mkuluso wa nyumba ya malamulo. Ku Nyumba ya Malamulo kujati kukhala mkulu wa Nyumba ya Malamulo Simasewera. simasewera, because Nyumba ya Malamulo hiyezi Wabobobo usungakhale. Sungakwanitse. Kumakhala kuti akumana aphungu azipani zosiyanasiyana amenenso ma interest awo so amakhala osiyana-siyana. Ena oyankhula mwamtunthu. Ena so ndajiona Ena oyankhula mokhadzula. And this is a political house. Nyumba ya Malamulo, it's a political house. Na kukhala mtsogoleri wa Nyumba ya Malamulo, leading the entire house, Nyumba imeja ndiyotentha. Ndipo imakhala Ndi ya moto. Imakhala Imeka ni chigumu, moto pamwamba, moto pasi. Exactly, moto wina pamwamba, wina pasi, wina so wina mbali. mbalimu. Ndiyo you can Ndi parliament imagine imeneyo. Ndiyo you can imagine kuti he has shown as well exceptional leadership skills mu Nyumba ya Malamulo. Talk about ngakhalenso nkhani yoti kukhala nduna ya local government kumene.